Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadirin pecinta talabah Aceh yang Allah muliakan. Geutanyoe hana meusidroe pih makhluk Allah di ateueh rhueng donya nyoe nyang mempunyai akal, nyang tidak ingin kebahagiaan, nyang hana peureulée keupada keuteuntraman udeb jih. Mandum-bandum makhluk Allah nyang beurakal, semuanya menginginkan kebahagiaan dan ketentraman di dalam udebnya. Keubukti, berbagai macam cara manusia, apakah itu kafir ataupun itu muslim, semuanya mencari kebahagiaan di ateueh rhueng bumoe nyoe. Namun, kebahagiaan nyang geutanyoe mita di ateueh rhueng donya nyoe, apakah kebahagiaan itu kebahagiaan nyang hakiki, apakah kebahagiaan nyang sementara? Akan tetapi, kunci kebahagiaan dan kesenangan nyang na di, kesenangan geutanyoe di ateueh rhueng donya nyoe adalah yakin dan ridha geutanyoe keupada Allah. Maka, bila ridha dan yakin tersebut kureueng nibak geutanyoe sibagai manusia, kureueng yakin teuh keupada Allah, hana ridha teuh keupada keuteuntuan-keuteuntuan Allah, maka até geutanyoe akan diseulimuti deungon keugundahan dan keugeulisahan. Sidroe aulia Allah, Abu Abdillah Antaki, pernah berkata, "Inna asqalal yaqini iza wasala ilal qalbi yamla'ul qalba nuran, wa yanfi anhu kulla raibin, wa yamtali'ul qalba bihi syukran, wa minallahi ta'ala khaufan." Sungguh nyang seuberat-berat yakin, apabila sampai yakin itu keupada até, yamla'u, memenuhi ianya yakin akan até, nuran, akan cahaya. Bila mana yakin geutanyoe ka na lam até, maka até geutanyoe akan jipeupeunoh cahaya, até tanyoe akan beucahaya. Wa yanfi anhu kulla raibin, dan jipeugadôh ubena sigala keuragu-raguan teuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yamtali'ul qalba bihi syukran, dan jipeupeunoh oleh yakin tersebut até geutanyoe akan syukur keupada Allah, seuhingga dalam até geutanyoe hana sangsi, hana keuragu-raguan keupada Allah, kareuna geutanyoe ka yakin keupada Allah, baik itu yakin geutanyoe deungon rezeki nyang teulah Allah teuntukan keupada geutanyoe, han akan geupeukureueng hak geutanyoe dan han akan geucok hak ureuëng laén keupada geutanyoe. Beugitulah keuyakinan geutanyoe nyang hakiki teuhadab rezeki nyang Allah beurikan. Beugitu pula deungon pola keuhidupan geutanyoe seuhari-hari. Bila geutanyoe yakin teuh keupada Allah dan ridha di ateueh sigala keuteuntuan Allah, niscaya até geutanyoe han akan susah dan han akan geulisah teuhadab keuhidupan, seuhingga geutanyoe sibagai makhluk nyang beurakal dan beuiman keupada Allah, modal geutanyoe untuk keubahgiaan udeb di ateueh rhueng donya nyoe dan keubahgiaan singoh uroe kiamat adalah yakin dan ridha keupada Allah teuhadab keuteuntuan nyang ditakdirkan keupada geutanyoe sibagai hamba-Nya. Ka seukian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.